Hei te wiki e tū mai nei ka haere whakateraki ngā taniwha o te ao tōrangapū ki Waitangi ki te whakanui i te waitohutanga o te Tiriti o Waitangi. He wiki nui whakaharahara tēnei mō te Pirimia mō John Key me tana hoariri a Phil Goff, te tumuaki o te Rōpū Reipa. Nā whai anō te whakaaro kia whakahaeretia e mātou o Te Karere he uiuinga tōrangapū, kia kite ake ai e pēhea ana ngā whakaaro o ngā kaipōti Māori ki a John Key rāua ko Phil Goff, otirā ki ō rāua rōpū me ā rāua mahi i tēnei wā nei. Hei te rangi nei mātou whakatakoto atu ai i ngā hua o taua uiuinga ki mua i a koutou. Nō reira hei whakamārama mai i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke kei roto i te taiwhanga pāpāho nei tō mātou mātanga tōrangapū a Tina Wickliffe. Tina. Āe, koinei te DigiPoll tuatahi kua whakaritea mai e Te Karere. Kō atu i te 1,000 ngā kaipōti Māori i runga i te rārangi Māori me te rārangi auraki i uiuia. Nō reira, kia tīmata ake me te pōti ā-rōpū. Kei te kaha tonu te pakanga mō te pōti ā-rōpū i waenga i te Pāti Māori me te Rōpū Reipa, 38 paehēneti te tautoko mō ngā rōpū e rua. 17 ōrau noiho te whiwhinga mō Nāhinara, ā, he maramara noiho mō ngā kākāriki, he toru paehēneti. Kāre he paku whakaaro mō act me United Future. Nō reira, he nui tonu te tautoko mō te Rōpū Reipa, engari anō tō rātou tumuaki, a Phil Goff. He tauhou tonu a Phil Goff ki te ao Māori, otirā hei tāna i tērā tau, kei te tōtara wāhi rua te Māori me te Pākehā. Or we can have a country where one New Zealander is turned against another, Māori against Pākehā. Ā, kua tau ngā whakaaro o ngā kaipōti Māori, kāre ō rātou aroha ki a Phil Goff. I uiuia rātou ko wai te tangata pai rawa hei Pirimia, i raro rawa a Phil Goff i a John Key, Pita Sharples me Winston Peters. When I go into the marae, I get, I get a, a very good response, but I have work to do with the Maori community. They need to know me better. I need to work more closely with them. I'll be doing that this year. He kino hoki te kōrero mō te rangatiratanga o Phil Goff. 47 ōrau kei te kī, he rangatira pai a John Key mō ngā kaupapa Māori. 18 ōrau noiho kei te whakaaro pērā mō Phil Goff. Tata ki te 60 ōrau e kī ana, kāore. Kāre hoki ngā kaipōti Māori e rata ana ki a Reipa i te tautoko i a Phil Goff. 36 ōrau noiho kei te whakapono, koia te tangata pai rawa hei hautū i te rōpū Reipa. He 48 i kī, engari mō tēnā. Nō reira, he mārama te karere a te nuinga o ngā kaipōti Māori ki a Reipa, kimihia he rangatira hou. Labour's come up 12 points in the poll, that's good. I've still got some work to do, I intend to do it. Nō reira, kei te pai tonu te tautoko a te iwi Māori i te Rōpū Reipa. E ai ki tēnei tatauranga, tokowhā o ngā kaipōti Māori 10 kei te tautoko i a Reipa. Engari kāre rātou i te rata ki te tumuaki o te rōpū. He mea whakahaere tēnei rangahau mai te 6 ki te 27 o Kohitātea. Nō reira, kāore te kauhau a Phil Goff i tērā wiki i Kirikiriroa e pā atu ana ki ēnei tatauranga. Nā reira, ko te pātai nui, me noho tonu a Phil Goff hei tumuaki mō te Pāti Reipa, kāore rānei? E whai ake nei ko ngā whakaaro o te iwi. Kāore a Willie Jackson i te ohorere, kāore te Māori i te rata ki a Phil Goff. Ki ahau, kua tae ki te wā ki te huri i tā rātou rautaki, nē? E maumau tāima ki te whakahē, ki te whakaparehako tātou te iwi Māori. Koirā tā rātou rautaki i tērā tau. Everybody that has come in successive waves of migration to this country have worked to contribute to it and make it a better place. Kei te tino riri mātou, nē, a te iwi Māori. I te mea tana whakaaro, tana kōrero i tērā tau, pērā a Brash. Rerekē tērā mō te Rōpū Reipa ki ngā wā i mua. I stand by everything I said in that speech. I said what I believed. What the Māori Party did on emissions trading was a shabby deal and it was bad for working New Zealanders, Māori and Pākehā alike. Tērā hoki te whakapae i te rere i tērā tau, i te whāia te tūranga o Phil Goff i ētahi o ana hoa. There been talks about Shane Jones, anything in that rumour? Oh, Shane, Shane is a person of huge talent, I'd like to see him do well in the Labour Party. Is he thinking of contesting the leadership of the Labour Party? No. Te āhua nei kei te pai tana tūranga i tēnei wā. It's opposition politics, it's a, it's, it's a bugger of a job leading the. opposition party after nine years in government and give the guy some credit. He's trying to cover all the bases and he's certainly, there's nothing prejudiced, nothing racist about that man whatsoever. Nō reira ka pēhea a Shane Jones hei upoko hou mō Reipa? Ā muri atu i te pōtitanga pea, engari i tēnei wā e tika ana ki te waiho te kaupapa mō Goff, i te mea kei te mōhio a Shane e iti te, iti te tautoko i tēnei wā mō Goff. Tērā te kōrero, mate atu he tētēkura, ara mai anō he tētēkura. Irina Smith, Te Karere. Nō reira, Tina, tuatahi me kōrero tāua mō te tatauranga e pā ana ki a Phil Goff, ehara i te rongopai mōna, nē rā? He tika tēnā, he tohu hoki ki a ia, ki a Phil Goff, otirā te Rōpū Reipa. Kei te pukuriri te nuinga o ngā kaipōti Māori ki tāna i kauhau ai i, i tērā tau mō te noho o te Māori me te Pākehā. Otirā, i tērā wiki, i hoki a Goff ki ngā kaupapa taketake o Reipa me kī ngā kaimahi ringa raupā. Me noho ia i runga i ēnā momo take, ā, he tika kia waiho mā Shane Jones mā e kōkiri ngā wero e pā ana ki ngā take Māori. Nā, kāre kore he rongo pai ēnei tatauranga ki a John Key, ki ō whakaaro, he aha i pērā rawa ai te nui o te tautoko ki a ia? Āe, ahakoa i whakakorea e ia ngā tūru Māori i runga i te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau, kei a ia tonu te whakaaro nui. Tērā pea e ngākau nui ana ngā kaipōti Māori ki tana whakatau kia mahi ngātahi me te Pāti Māori. Kāre tōna raru ki te haki Māori, ā, hei tēnei tau ka whakakorea te ture takutai moana. Nō reira, te āhua nei e mihi ana ngā kaipōti Māori ki a ia. Nā, he aha ngā tatauranga ka huraina mai e koe āpōpō? Āe, ko Hone Harawira te aronga nui āpōpō, Scotty. Kia ora rawa atu koe Tina, ngā mihi nui whakaharahara ki a koe. Hoi anō rā e te iwi he whakamōhio noa atu ki a koutou, 1,002 ngā kaipōti Māori nō te rārangi pōti Māori me te rārangi pōti auraki i uiuitia mō ēnei tatauranga mai te 6 ki te 27 o tēnei marama nei o Kohitātea, e toru ira kati tahi ōrau te pae hē.